bola ma sizlerden? Tubanıń Arıslanbek Asqarov. Saǵan sozǵan menen qolım jetpedi. Ómir sınaqları qanday miyrimsiz. Kim tıńlar dártimdi, qálbim bettegi. Dúnyanıń qızıǵı qalmadı sensiz. Bilemen, seniń de kewliń bar mende. Sútten aq qálbiń bar, tap-taza minsiz. Óziń menen bola almasaq biz birge, men qalay jasayman, ázizim, sensiz? Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen birge bolalmayman. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen birge bolalmayman. Kózlerim ózgege qıymaydı seni. Seniń de kewliń jartıdur mensiz. Ayralıq azabı qıynaydı meni. Júregim biytaqat soǵıp tur sensiz. Jeter endi sonsha shekken azaplar. Otıra almayman úndemey únsiz. Ústimizden kúler máyli mazaqlar. Endi men bul jerden ketpeymen sensiz. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen birge bolalmayman. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen baxıtlı bolalmayman. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen baxıtlı bolalmayman. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen birge bolalmayman. Shıraylımsań, shıraylım. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, áziz teletamashagóyler. Búgin biz siz benen birgelikte Arıslanbek Asqarovtıń «Arzıwlar qanatında» atlı koncert-shou baǵdarlamasına házir birgelikte tamasha etemiz. Ázizler, keliń bir, eń aldı menen koncertke kelgen miymanlardıń búgingi koncert haqqında, Arıslanbek Asqarovtıń dóretiwshiligi haqqındaǵı bir qızıqarlı bir sorawlar menen olarǵa bir qızıǵıp, solardıń bir jaqsı juwapların alsaq birgelikte. Qayta almayman Ilayda. Hey, shıraylımsań. Assalawma áleykum, áziz doslar. Koncert haqqında eń jıllı sózlerim Arıslanbek Asqarovqa bálent párwaz tileymen. Kóz tiymegey Qudayım, xalqımızdıń aldında aman júrgey, saw-salamat bolǵay. Hámme waqıtta koncertlerine usınday bilet tappay talasıp kele bergeymiz. Koncert haqqında pikirlerińiz? Aw, endi kiyatırmız ǵo. Endi qanday boladı dep kútip atırsız siz? Júdá jaqsı boladı dep kútip atırmız. Arıslanbek Asqarovqa tileklerińiz? Qudayım párwazları bálent bolsın, sol xalıqqa jaqsı xızmet ete bersin, xalıq súygen azamat bolıp jetilsin. Shırayın men izleymen kún sayın. Dostımız hám kásiplesimiz Arıslanbek Asqarovqa búgingi koncerti ózine qutlı bolsın, tuńǵısh koncertleri. Ilayım, sol jumıslarına, mına iskusstvosında tasqın tabıslar tileymiz. Bálent párwazlar tileymiz. Ilayım, hawazı pútkil jáhánge tanıla bersin. Mına ustazlarımızday bir Ózbekstan xalıq artisti, Qaraqalpaqstan xalıq artisti bolsın. Juldızlardıń ishinde egizindey-seń, aydım. Mine, Arıslanbek Asqarovtıń jeke koncerti qutlı bolsın. Xalqımızǵa kóp qosıqları xit dárejesinde kelip atır. Sol koncert zor ótsin, Quda qálese. Jeńip shıdam tózimdi, kórsem saǵan aytarım eń shıraylı sózimdi. Arıslanbektiń jumıslarında, yaǵnıy óziniń estrada tarawlarında tabıslar tileymen. Mine, kórip turǵanıńızday, xalıq jıynalıp atır. Menimshe, sol óziniń súygen ıqlasbentleri bolsa kerek. Íqlasbentlerinen de ele de bunday úlken koncertlerdi kútip qalamız dep úmit etemiz. Kelinshegim ıqlasbent edi. Búgin sol húrmeti dep koncertke kirgizip atır edik. Biz jigitler endi hámme waqıt hayal-qızlarımızdıń aldında xızmette bolamız ǵoy. Birinshi ocheredte sol Arıslanbekke úlken áwmet tileymiz, tabıslar tileymiz. Sol ustazlardıń jolın dawam ettirip kiyatqan jaqsı qosıqshı. Búgin endi sol dem alıwǵa kiyatırıppız, Quday qálese, tamasha qılıp, zor boladı degen úmittemiz koncert. Al, sol búgingi Arıslan inimizdiń koncertine áwmet. Koncert мощный ótsin, Quday qálese. Jaqsı tamashalap, jaqsı dem alamız degen úmittemiz, Quday qálese. Saxranıń búlbili óziń bolǵansız, bunnan artıq bar ma saǵan táriypim? Qosıq penen kewilge jol salǵansız, áziz xalqım, assalawma áleykum. Assalawma áleykum, húrmetli qosıq shaydaları. Assalawma áleykum, áziz doslar. Búgin júrektiń názik tarların shertip, kewildiń azıǵına aylanǵan, qosıqtıń sıyqırlı namaları menen naǵıstay jılwalanǵan, ırǵaqları jańlaytuǵın, xalqımız mádeniyatınıń joqarǵı úlgisi bolǵan Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik muzıkalı teatrında siz, ázizler menen kórisip turǵanımızǵa sheksiz baxtiyarmız. Náresteniń tuńǵısh qádem basıwı, ata-ananıń tuńǵısh perzenti. Bular insan júregine tawsılmas quwanısh hám baxıt tuqımın sepken tákirarlanbas máwritler. Búgingi talant iyesiniń de sizlerge usınıp atırǵan tuńǵısh koncerti onıń ushın baxıt esigin ashıp beredi. Húrmetli qosıq shaydaları, olay bolsa, qosıqshılıq tarawına ózine tán jolı hám xosh hawazı menen kirip kelgen, búgingi kúndegi milliy estradamızdıń talantlı qosıqshısı Arıslanbek Asqarovtıń «Arzıwlar qanatında» atlı shou-koncertin tamasha qılıwǵa xosh kelipsiz. Márhamat, tıńlap tamasha qılıń. Arıslanbek Asqarov. Sırlı dawıs sazlar shertti, biydárek sen alıs kettiń. Sırlı dawıs Sazlar sherttiń, biydárek sen, alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen, janım. Saǵınıwǵa májbúr ettiń, biydárek sen, alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen, janım. Árman qaldı júregimde, kózim tawda qádemińde, saǵındım-aw, saǵındım, janım. Eles qaldı názerimde, árman qaldı júregimde, saǵındım-aw, saǵındım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman, janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman, janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Tek ózińe baǵınsam da, bárhá seni saǵınsam da, kózge ilmey óterseń, janım. Atıń aytıp shaqırsam da, tek ózińe baǵınsam da, kózge ilmey óterseń, janım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman, janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman, janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Sırlı dawıs, sazlar sherttiń, biydárek sen, alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen, janım. Saǵınıwǵa májbúr ettiń, biydárek sen, alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen, janım. Saǵındım-aw, saǵındım. Assalawma áleykum, áziz meniń ıqlasbentlerim. Búgingi meniń tuńǵısh «Arzıwlar qanatında» atlı jeke koncertime xosh kelipsiz. Usınday dárejege keltirgen ata-anama, ustazlarıma minnetdarshılıǵım sheksiz. Hámiyshe sizlerdiń aldıńızda tájimdemen. Búgingi koncertimizde aytılatın qosıqlar, siz súygen qosıqlar hám de jańa qosıqlarımdı sizlerge inam etip qalaman. Marhamat, dawam etemiz. Júreginde jańlar máńgi qosıqlar. Ayralıq olardan kem-kem qashıqlar. Bársheniń kewlinde háwes oyatıp, baxıt jollarında barar ashıqlar. Sulıwdı sırtınan súymegen kim bar? Hár kimniń súygeni ózine dilbar. Dúnyada ármansız adam bolǵanda, qosıq jazbas edi jırlap shayırlar. Dúnyada ármansız adam bolǵanda, qosıq jazbas edi-aw jırlap shayırlar. Ómir sulıw bolar bolsa ashıqlar, olarǵa arnalǵan dástan qosıqlar. Ómir sulıw muhabbettiń tımsalı bolıp, Láyli Májnún menen ǵárip ashıqlar. Ótti muhabbettiń tımsalı bolıp, Láyli Májnún menen ǵárip ashıqlar. Ashıqlar, ashıqlar, kewli pák ashıqlar, ıshq otında janǵan ǵárip ashıqlar. Ashıqlar, ashıqlar, kewli pák ashıqlar, ıshq otında janǵan ǵárip ashıqlar. Pák muhabbat ıshqı otın jaqqanda, súyip súyilgenniń bar ma ármanı? Esten shıqpas ıntıǵısıp qos júrek, aylı aqsham tún jamalıp turǵanı. Esten shıqpas ıntıǵısıp qos júrek, aylı aqsham tún jamalıp turǵanı. Tusıńnan ótkende janıńdı alar, qáwmeti shırayı, nazlı júrisi. Tusıńnan ótkende janıńdı alar, qáwmeti shırayı, nazlı júrisi. Onı kórgen jigit zıbansız qalar, keler jetegine únsiz ergisi. Onı kórgen jigit zıbansız qalar, keler jetegine únsiz ergisi. Ashıqlar, ashıqlar, kewli pák ashıqlar, ıshq otında janǵan ǵárip ashıqlar. Ashıqlar, ashıqlar, kewli pák ashıqlar, ıshq otında janǵan ǵárip ashıqlar. Íshq otında janǵan ǵárip ashıqlar. Gózzal Jiyemuratova, shapalaqlarıńız. Búgingi koncertimizge jáne de xalıq qosıǵınan bir qosıq tayarlap alıp keldim. Ájiniyaz babamız jazǵan «Áy, Álip» qosıǵı, marhamat, sizler ushın. Yar kelbetin uqsatıptı háripke, hám de ózi aylanıptı ǵáripke. Muhabbattıń danıshpanı Ájiniyaz qalay jayǵasıp tur sonsha táriypke? Áy, Álip kim-aw, júzińdur aynı álem ánwari. Bedeniń qıpshaq dilbar, kóz qarań Shaxláwáli. Tek túsińdur dana-dana láblerińniń palları. Ses urıp shiyrin lábińnen qaradur-aw, ey pári. Jım-jamalıń kórmegenshe zawrı giryan Ziywari. Haq-haya shármim ketiptir tuyǵı jallawdıń bilen. Xıyalımnan adastım danayı halıń bilen. Dál-dawa dártimge taptım lábdegi palıń bilen. Lal zehnim xosh eterler naqshı dindanıń bilen. Re-rawaj etti máni kóksimdegi háykelleri. Ol opa wádeńde bar ma, hey nigarım, ber xabar. Ehli álem hijriden hásirettemen shamu sahar. Lámláǵiydik lábińdiń men isherge biymálel. Biymúnásip bolıp ashıqlara berme azar. Ya yadıńa túserme men kibi hámdamları. Sezayıp bolma, pári, sen zárre menden aqıl al. Sın-sıya zúlpiń tutarǵa qalmadı hesh mende hal. Shın sharaplı láblerińniń men isherge biymálel. Sat-sabır áyleyin, ıshqıńda ettim aqlı lal. Zat-zayıq bolma, pári, washna bálentke mudamiy. Keshe-kúndiz tarttı meni shın kóńilden únleriń. Mıń nápis ǵam qawnı kiygen Shaxsuwarım, kel beri. Búlbili góya bolıp qondım gúlimniń basına. Chunki yarım jetken eken áyne 14 yaşına. Sársábilden suw berilmish dana-dana shashına. Nabattı biymaza dep shákár quyıptı ashına. Ǵumshadek párwaz etip tur, berse juwap joldası. Nabattı biymaza dep shákár quyıptı ashına. Ǵumshadek párwaz etip tur, berse juwap joldası. Ayqulash ansambliniń qız-jigitlerine shapalaqlarıńız. Marhamat, jáne de sizler ushın jańa qosıqlarımızdan dawam etip qalamız. Marhamat. Muhabbat júrekke túsken shoq eken. Kirpigiń qadalǵan nayza oq eken. Dúnyada shıraylı qızlar kóp eken. Biraq ta sen meniń júregimdeseń. Kel, dostıń bolayın, opadarlı qız. Sen bárqulla meniń júregimdeseń. Bálki bir ıǵbalǵa máńgi baǵlımız. Sen bárqulla meniń júregimdeseń. Sen bárqulla meniń júregimdeseń. Sen kóz aldımdasań, qayda júrsem de, qaysınday baǵlarda sayra etsem de, hátte álem gezip ayǵa jetsem de, sen bárqulla meniń júregimdeseń. Sen bárqulla meniń júregimdeseń. Sen bárqulla meniń júregimdeseń. Qolǵa taraq alıp shashıń taraysań, jılwa taslap qıya baǵıp qaraysań. Jaslıq muhabbettiń nesin soraysań? Sen bárqulla meniń júregimdeseń. Sen bárqulla meniń júregimdeseń. Sen kóz aldımdasań, qayda júrsem de, qaysınday baǵlarda sayra etsem de, hátte álem gezip ayǵa jetsem de, sen bárqulla meniń júregimdeseń. Sen bárqulla meniń júregimdeseń. Sen bárqulla meniń júregimdeseń. Muhabbat Bekjanova. Raxmet. Marhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Ájiniyaz babamız jazǵan qosıq Shamurat Tólegenov namasına. Barsań ba? Marhamat. Barsań ba dep Ziywar dúnyanı gezgen, ayralıq dártinen júregin ezgen, bul qosıq tozdırar talay zamandı, biraq mıń jılda da shıqpaydı esten. Hey, kúygen júregimdi xandan áyleme, bul jaqtı dúnyada janım barsań ba? Bul ashıq kewlimdi zindan áyleme, bolmasa sahrada janım barsań ba? Bul ashıq kewlimdi zindan áyleme, bolmasa sahrada janım barsań ba? Haw, sensiz meniń appaq siynem sil boldı, pıraǵıńda kúydim, tánim kúl boldı, tánim kúl boldı. Kózlerime qızıl sheńgel gúl boldı, hey. Bul jaqtı dúnyada janım barsań ba? Kózlerime qızıl sheńgel gúl boldı, hey. Bul jaqtı dúnyada janım barsań ba? Hey, pıraǵımda aqqan meniń kóz jasım, kózimniń jaslawrın súrtpes ǵardawshım. Bilseń ǵáriyplikke tústi bul basım, ey. Bul janımnıń dımawdarı barsań ba? Bilseń ǵáriyplikke tústi bul basım, ey. Bul janımnıń dımawdarı barsań ba? Haw, ashıqlıqtıń qádirin sen bilmeseń, júrek bawrım kúyer, kózge ilmeseń, kózge ilmeseń. Qapadaman yawrım, kúnde kelmeseń, ey. Janımnıń aramı, yarım barsań ba? Qapadaman yawrım, kúnde kelmeseń, ey. Janımnıń aramı, yarım barsań ba? Bul jaqtı dúnyada janım barsań ba? Ayqulash ansambliniń gózzal qızları. Ustazım Abat Qáliev. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi biziń Arıslanbektiń koncertine kelip atırǵan húrmetli miymanlar, hámmeńiz xosh kelipsiz. Arıslanbek, mine, tuńǵısh koncertleriń qutlı múbárek bolsın. Elimizge, xalqımızǵa bunnan da beter úlken-úlken bir xızmetler islep, elge, xalıqqa belgili úlken bir qosıqshı bolıp jetiliskeyseń. Saǵan tabıslar tileymen, mol-mol tabıslar tileymen. Ustaz. Kórkem óner kolledjinde oqıtqan ustazım Abat aǵa. Bir minut, Abat aǵa. Meniń hám tayarlap qoyǵan sawǵam bar edi sizge. Siz mennen burın kelip qaldıńız. Marhamat, ustazıma, tálim bergen ustazıma shapan jawmaqshıman. Raxmet, raxmet. Tabıslar tileymen, mol-mol, óziń de usınday úlken bir ustaz bolıwǵa jetkizgey. Raxmet. Mine, ata-anasına kóp-kóp raxmet aytaman. Usınday bir jaqsı insandı, usınday jaqsı aqıllı balanı tárbiyalap ósirgen ushın. Raxmet sizge. Raxmet. Saw bolıń, ustaz, aldımızda aman bolıń. Shákirtler tayarlap sharshamaǵaysız. Endi koncertimizde jáne de miymanlarımız bar. Ortamızǵa húrmet penen Yumorbekti shaqırıp qalaman, marhamat. Arıslanbek Asqarovtıń birinshi jeke koncertine xosh kelipsizler. Raxmet. Demek, jańa Arıslanbek Asqarov, minekey, dostımız, ájayıp xosh hawaz dawıs iyesi. Saxnaǵa qarap tursam, úlken etip eki A nı salıptı da. Endi kóp adam Arıslanbek Asqarov degen jazıwdıń bas háripleri shıǵar dep oylaydı da, negizi onday emes ol. Ol jaqında koncert beremen dep licenziya alǵan. A degen kategoriyası da. A degen kategoriyalı licenziya. Sol licenziyalanǵan degeni ǵoy. Endi ekinshiden kelgen adam kórgen waqıtta "A" dep qaytsın degen shıǵar da, awzı ashılıp, ya. Demek, jaqsı otırǵan bolsańız, biz házillerimizdi dawam etemiz. Endi Yumorbek qaǵazǵa qarap oqıydı, bilesiz. Sebebi men bir sózli jigitpen. Al, qaytalap aytayın desem, umıtıp qalaman, sodan keyin qaǵaz alıp shıǵaman degendey da. Endi mına qaǵazdıń bárin házir oqıp beriwge waqıt joq, sebebi koncert biziki emes, Arıslanbek Asqarovtiki, demek, mına jerge qoyamız da, bir erteń 22, 23-inde oqıp beremiz, á? Bola ma? Kelseńiz eger. Endi qaǵazlar hám albıraydı, bir saxnanı kórip úyrenip ala bersin dedik ta erteńge. Demek, endi hámme xalıq hám kúlkini jaqsı kóredi, biraq biziń Qarekeń kúlkige birata jaqın. Tek ǵana biziń Qarekeńge tán qásiyetler bar. Sonday bir ájayıp. Tek ǵana biziń Qarekeńniń adamları kimgedur beretuǵın yamasa alatuǵın qarızı bolıp júredi. Shapalaq urǵanǵa raxmet, e. Ózim shapalaqtı jaqsı kóremen da ózim. Kishkentay waqıtta shapalaq penen óskenlik shıǵar dep qoyaman. Tek ǵana biziń Qarekeńniń adamları nan sorpanı nan menen jeydi. Tek ǵana biziń Qarekeńniń jigitleri hár bazar kúni mashın bazarǵa baradı. Mashina alıw ushın emes, gósh nan jep qaytıw ushın da. Tek ǵana biziń Qarekeń adamları náwbette tursa, ocheredte tursa, qasına ele kelmegen tanıslarına orın alıp júredi. Biz birewdi oylaytın xalıqpız ǵoy bizler. Tek ǵana biziń Qarekeń jigitleri orıs penen orıssha sóylesedi, qazaq penen qazaqsha sóylesedi, sóytip júrip ana tilin umıtıp ketedi. Tek ǵana biziń Qarekeń ayırım jigitleri toylarda kók shay sháynekke aq shay demleydi. Tek ǵana biziń Qarekeń jigitleri 40 graduslıq suwıqqa shıdaydı. 40 gradus ıssıǵa da shıdaydı. Sebebi Qarataw 40 gradus. Tek ǵana biziń Qarekeńniń toyları shapalaqlar menen baslanıp, mush penen juwmaqlanadı. Sonıń ushın biziń Qarekeńniń toyların tamada baslap beredi, miliciyalar juwmaqlaydı. Rastan toydıń birinshi yarımında men basqaraman, qalǵan ekinshi yarımında olar meni basqaradı da. Men toyǵa shıǵaman degen sóz ǵoy, bul reklama. Raxmet, toy bolsa aytasız degen. Dawam etemiz. Tek ǵana biziń Qarekeń, bir kemshiligi bolsa, "Áy, bolǵanı ǵoy, biziń xalıqtıń ózi bolǵan," dep juwıp shayǵısı keledi da aqırın. Negizi bolǵan emes, biziń xalıqta bar negizi jaqsı táreplerimiz. Endi sózlerimiz qanday qızıq. Mısalı, jaqında bir esitip qaldım. Bazarda kishkentay bala apası menen ketip baratırıp, apasına aytıp atır, "Apa, ana qara, nan tasıytuǵın kolyaskige bala salıp baratır," deydi. Haw, ana bir nárseni berman alıp kel dep aytatın sózdi qısqartıp ananı áke deydi. Ananı áke. Qanday mánis ol? Aw, koncert baslap atırmız dep, joralar harmasın aytıp shıǵadı, sóytip, awa, tayarlanıp atırmız dese, ne qılsa baramız deydi. Ne qılsa barasız? Ne qılıw kerek sizler barıw ushın deymen da endi. Reklamanı berip qoyıpsız. Jańa, ne ǵo, netse, neler, ne qılamız deydi. Ne qılıp atırsız deydi. Neler pitpedi me, ne qıldı deydi. Endi bizlerde sonday bir ájayıp sózler bar. Joq degen sózge isenbeymiz bizler, ya. Joq dese, ulıwma joq pa deydi. Ulıwma joq dese, dım ilaj joq pa deydi. Dım ilaj joq desem, bılayınsha da pitpey me deydi da. Endi bir zıyapatlarda sóz bar, ya, ishpeymen degen sóz bar. Ulıwma ishpeymen degen sóz bar. Negizi ishpey júrip edim degen sóz bar da. Úshewi úsh túrli mánisti bildiredi eken. Dawam etemiz. Endi, yaqshı, bulardı ózimniń koncertimde aytıp beremen. Kerek bolıp qaladı. Endi kerek bolıp qaladı degen sóz bar bizlerde, ya. Tura bersin, kerek bolıp qaladı deydi. Mısalı, kuxnyaǵa barsań, erkek adam kuxnyaǵa kirse, hayran qalamız da bizler. Bir jeti ájayıptıń birin kórgendey bolasań, asxanaǵa kirseń, ya. Kirseń, paket, pakettiń ishinde, paket, pakettiń ishinde. Mınaw ne qılıp tur deseń, kerek bolıp qaladı. Baklajkalar, bosaǵan bankiler ne qılıp tur? Kerek bolıp qaladı. Bári kerek bolıp qaladı. Kompyuterdi ashsań úyde, ya, úyde kompyuter. Ishinde kino, multfilm, toy, bir qońsınıń qudasınıń bir el qádesi júrdi da ishindegi toydıń. Ne qılıp tur dese, kerek bolıp qaladı. Kerek bolıp qaladı dep jıynay beremiz ǵoy. Sonday ulıwma kiyilmeytin kiyimler boladı úyde, ya, hár úyde bar ǵoy endi onday. Tek biz úyde emes shıǵar endi. Kiyilmeytin kiyimler de, mınanı bir shetke qoysań, yaq, kerek bolıp qaladı. Kerek bolıp qaladı. Tiymeń, tastamań, kerek bolıp qaladı dep júrip, úyde bos orın joq. Dım bos orın joq deseń, mine bos orın bar ǵoy deydi. Aw, Qudayǵa shúkir deseń, ne qılıp tur bul bos orın deseń, kerek bolıp qaladı dep turǵan eken da ol. Telefonda, raxmet, telefonda bir kontaktti endi jıynay bereseń ǵoy, ya? Jıynay bereseń, kóreseń, bir kúnleri qarap otırsań, óziń hám tanımay qalasań, endi bir márte bir isiń túsip qalǵan bir jer. Keyin óshireyin dep turasań, qoy, kerek bolıp qaladı deyseń. Endi bilesiz ǵoy, bizlerde saxnada maqsıtaǵa shıqqan waqıtta meni mirát etip ketedi, men jáne bir maqsetti degendey, óz maqsetler tirteklesip júrmese bolmaydı. Demek, ortamızǵa ájayıp talant iyesi, estradamız juldızı Maqset Xojasovtı mirát etemiz. Marhamat, shapalaqlar. Qáne, jaslar bar ma? Ámiwdárya jaǵasınan ótip seni kórip qaldım. Sulıw qızlar arasınan tańlap seni súyip qaldım. Seniń gózzal jamalıń ǵoy júregimdi jawlap aldı. Ketpeyseń hesh oylarımnan, qarmaq taslap tutıp aldı. Qıyalım sende, janım Mehribanu. Maǵan azap tur, janım, sensiz qalıw. Qıyın boldı, qıyın janıńa barıw. Kel, kútemen, kel ózińdi, Mehribanu. Qıyalım sende, janım Mehribanu. Maǵan azap tur, janım, sensiz qalıw. Qıyın boldı, qıyın janıńa barıw. Kel, kútemen, kel ózińdi, Mehribanu. Súyip qaldım uzın shashlı, qara kózli sol bir qızdı. Názerine ilmese de qıya almadım qaysar qızdı. Seniń gózzal jamalıń ǵoy júregimdi jawlap aldı. Ketpeyseń hesh oylarımnan, qarmaq taslap tutıp aldı. Qıyalım sende, janım Mehribanu. Maǵan azap tur, janım, sensiz qalıw. Qıyın boldı, qıyın janıńa barıw. Kel, kútemen, kel ózińdi, Mehribanu. Qıyalım sende, janım Mehribanu. Maǵan azap tur, janım, sensiz qalıw. Qıyın boldı, qıyın janıńa barıw. Kel, kútemen, kel ózińdi, Mehribanu. Qıyalım sende, janım Mehribanu. Maǵan azap tur, janım, sensiz qalıw. Qıyın boldı, qıyın janıńa barıw. Kel, kútemen, kel ózińdi, Mehribanu. Assalawma áleykum, qádirli búgingi koncertimizdiń miymanları, búgingi dostımız Arıslanbek Asqarovtıń koncertine xosh kelipsizler. Búgingi koncerti menen, tuńǵısh koncerti menen búgingi dostımız, ini dostımızdı qutlıqlaymız. Ele de dóretiwshilik jumıslarında tabıslar tileymiz. Jáne de búgingi koncertimizdiń qaharmanı Arıslanbek Asqarovtı sizlerdiń qol shapaqlarıńız astında mirát etemiz. Marhamat. Júrekkinem búgin dártke tolıptı. Íshqı baǵlarımnıń gúli solıptı. Al sen quwandıń ba, onı bilmedim, qálbimdi párshelep, toyıń bolıptı. Súmbil shashlarıńa gúller taǵılıp, bir kúnde múnásip yarıń tabılıp. Súmbil shashlarıńa gúller taǵılıp, bir kúnde múnásip yarıń tabılıp. Ózgeler baxtıńdı kórdi hawlıǵıp, jalǵız men kórmedim toyıń bolıptı. Ózgeler baxtıńdı kórdi hawlıǵıp, jalǵız men kórmedim toyıń bolıptı. Bolıptı, bolıptı. Júregim tilkimlep toyıń bolıptı. Bolıptı, bolıptı. Júregim tilkimlep toyıń bolıptı. Libasqa qosılıp tawday tilekler, sháwkildep uradı tınbas júrekler. Libasqa qosılıp tawday tilekler, sháwkildep uradı tınbas júrekler. Íshqıńda diywana bolǵan ǵáripler, kóz jasın sel qılıp toyıń bolıptı. Íshqıńda diywana bolǵan ǵáripler, kóz jasın sel qılıp toyıń bolıptı. Aqılımnan azdırıp toyıń bolıptı. Bolıptı, bolıptı. Júregim tilkimlep toyıń bolıptı. Bolıptı, bolıptı. Júregim tilkimlep toyıń bolıptı. Uqsadım qanatı qayrılǵan qusqa, ózgeniń baxtı eken juwırdım bosqa. Uqsadım qanatı qayrılǵan qusqa, ózgeniń baxtı eken juwırdım bosqa. Qálbim jaralaǵan sol qálem qasqa, qosıla almadım toyıń bolıptı. Qálbim jaralaǵan sol qálem qasqa, qosıla almadım toyıń bolıptı. Doslarıń baxıt tilep toyıń bolıptı. Bolıptı, bolıptı. Júregim tilkimlep toyıń bolıptı. Bolıptı, bolıptı. Júregim tilkimlep toyıń bolıptı. Raxmet. Jáne de koncertimizdi dawam etip qalamız. Aralarıńızda meni dúnyaǵa keltirgen ata-anam otırıptı. Ata-anama minnetdarshılıǵım sheksiz. Usınday qosıqshılıq tarawına meni jetelep, mende usınday talant bar ekenin sezip, soǵan jeteklegen ákeme, anajanıma minnetdarshılıǵım sheksiz. Hámiyshe ata-anamnıń aldında tájimdemen. Meniń ata-anam. Aldımızda aman bolıń. Usı kúnge shekem ata-anam ushın qosıq jaza almap edim. Búgin koncertime Alla kúsh berdi me, bir qosıq tayarlap alıp keldim. Súymeydi. Súymeydi tek ǵana dáwletiń ushın, mútájdur pal tamǵan shiyrin sózlerge. Qatarda nar bolǵan qáwmetim ushın, ákejan, anajan, raxmet sizlerge. Perdeǵaliy Dabilov sózine, ózimniń namıma qosıǵımız. Adam jaratıptı bawır etinen, bir qarap qoymasam bolmas izlerge. Nár alıp kórkeydim miyrim sútińnen. Ákejan, anajan, raxmet sizlerge. Ákejan, anajan, raxmet sizlerge. Ey doslar, asıǵıń úyge qaytıwǵa. Jolıńda tórt bolıp turǵan kózlerge. Waqıt tabılmay ma bir sóz aytıwǵa? Ákejan, anajan, raxmet sizlerge. Ákejan, anajan, raxmet sizlerge. Kókte ne bar maǵan, jerge qaytpasam? Onda meni kútken ısıq júzlerge. Erteń kesh bolmay ma, búgin aytpasam? Ákejan, anajan, raxmet sizlerge. Ákejan, anajan, raxmet sizlerge. Súymeydi tek ǵana dáwletiń ushın, mútájdur pal tamǵan shiyrin sózlerge. Qatarda nar bolǵan qáwmetim ushın. Ákejan, anajan, raxmet sizlerge. Ákejan, anajan, raxmet sizlerge. Ómirler aǵıstan qayta jańarǵan, qartayıp baslanlar 90, 100-lerde. Mehir kóriw ushın men de balamnan minnetdar bolaman máńgi sizlerge. Ey, áziz ata-anam, raxmet sizlerge, raxmet sizlerge. Ta tábińdir xosh múláyim, xosh táhállim, xosh ádep. Záyni zalım óńirińe márwar munaqqashın bezep. Áyni aqılımnı alıp álgińdegi qadan sádep. Ǵáyni ǵamzań kóksińizge yarashadı qup ájep. Jım-jamalıń kórmegenshe zarı giryan Ziywáriy. Mine. Arıslanbek, quwatım, búgin tuńǵısh koncertin berip, elimdi, xalqımdı quwandırıp atırıptı. Sonıń ishinde Ájiniyazdıń qosıqlarınan, men Ájiniyazdıń kóp ǵana qosıqların ayttım. Sizler bilesizler bári. Bárin, meniń aytqan repertuarlarımnıń hámmesin sizlerdiń yadıńızda. Aynanayın, men bul balamnıń tuńǵısh qádemin, tuńǵısh koncerti menen shın júrekten qutlıqlayman. Mınaw Mákkeden, Alla taalanıń úyinen, Alla taalanıń úyinen kelgen táspi. Men, minekey, Alla taala, Qudayım hámiyshe usı balanı hár qanday bále-beterlerden awlaq qılǵay dep moynına taǵaman. Mına gúldi, mına gúldi ómiriniń Qudayım jaynap turıwı ushın, gúldey jaynawı ushın inam etemen. Endi, aynanayın xalqım sizlerden. Minekey, men usı balaǵa usı jolda, mádeniyat jolında, qosıqshılıq jolında úlken tabıs tileymen. Usı aldında kóp minberler bar ele, jańa baslap atırıptı bul. Qudayım usı jolda elimniń, xalqımnıń alǵısına, húrmetine ómiriniń ayaǵına deyin Qudayım sol sazawar bolǵay. Mine, xalqım maqtadı eken dep, Qudayım xalqımnıń maqtawına mardıyıp ketpegey. Tórt qosıq ayttım, bes qosıq ayttım, meni búgin koncertim boldı, erteń jáne boladı, men netemen dep Qudayım bir úlken bir menmenshilikke berilmegey. Tákabbırshilikten awlaq bolǵay, baxtı bálent bolǵay, qatarınıń aldı bolǵay. Qudayım, mine, jańa kelinshek, saxnadan kelinshek alıp ketip atır. Bul balanıń ele, Quda qálese, ele bir gúli de ashılǵan joq, ele aldında gúli ashıladı, Quda qálese. Men tilegim, Quda qálese, bir jaqsı qız benen, bunı túsinetuǵın qız benen baslas bolǵay, qoslas bolǵay. Mine, ata-anasına arnap búgin qosıq aytqan eken, aynanayın, bular hám meniń balalarım ǵoy, quwatlarım. Usı Qudayım sizlerdi quwantatuǵın, sizlerdiń Qudayım xızmetińizge jaraytuǵın, sizlerdiń barlıq ǵarrılıqta sizlerge belińizge quwat, belbew bolatuǵın bir Qudayım kelin ákep bergey. Meniń tilegim, baxıt toylarıń Qudayım bolsın. Aynanayın, keleshegiń rawan bolsın. Usı jolda Qudayım Alla taala seni aljastırmaǵay, sastırmaǵay. Hesh qanday Alla taalam usı elimniń, xalqımnıń alǵısına, ómirińniń ayaǵına deyin izzet húrmetine Qudayım sazawar bolsın. Allahu akbar. Raxmet. Raxmet. Saw bolıń. Imkaniyattan paydalanıp, ata-anama gúl bermekshimen. Ákejanım, ákejanım, anajanım, aldımızda uzaq jasań. Ul-qızlarıńızdıń, aqlıqlarıńızdıń qızıqların kórgeysiz. Meniń ata-anam ushın hám de ózlerińizdiń hám ata-anańız ushın qattı shapalaq qılıń. Raxmet! Raxmet. Marhamat, jáne de yoshlı qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Keypiyatlardı kóteremiz endi, marhamat. Saǵan kúlgen jarasadı, marhamat. Aqıl-hushımdı awdırıp, nazlı júrgen jarasadı. Kózlerińnen nur jawdırıp, saǵan kúlgen jarasadı. Ańlaysań ba óziń, janım, kózge kózim túsken waǵıń, unar ma yaq tartqanlarıń, saǵan kúlgen jarasadı. Ańlaysań ba óziń, janım, kózge kózim túsken waǵıń, unar ma yaq tartqanlarıń, saǵan kúlgen jarasadı. Únles tawdıń bulaǵına, juldız qonar janarıńa, nur taraydı jamalıńa, saǵan kúlgen jarasadı. Únles tawdıń bulaǵına, juldız qonar janarıńa, nur taraydı jamalıńa, saǵan kúlgen jarasadı. Ańlaysań ba óziń, janım, kózge kózim túsken waǵıń, unar ma yaq tartqanlarıń, saǵan Alma júzdey gúl oylar, qaymaq lábiń kózdi tartar, marjan tisler jawdırasa, saǵan kúlgen jarasadı. Ańlaysań ba óziń, janım, kózge kózim túsken waǵıń, unar mıyıq tartqanlarıń, saǵan kúlgen jarasadı. Ańlaysań ba óziń, janım, kózge kózim túsken waǵıń, unar mıyıq tartqanlarıń, saǵan kúlgen jarasadı. Shoq kúlkińdi etseń talmas, júregimde árman qalmas, jaraspaǵay kózińe jas, saǵan kúlgen jarasadı. Shoq kúlkińdi etseń talmas, júregimde árman qalmas, jaraspaǵay kózińe jas, saǵan kúlgen jarasadı. Ańlaysań ba óziń, janım, kózge kózim túsken waǵıń, unar mıyıq tartqanlarıń, saǵan kúlgen jarasadı. Ańlaysań ba óziń, janım, kózge kózim túsken waǵıń, unar mıyıq tartqanlarıń, saǵan kúlgen jarasadı. Raxmet, Turdıgúl Qaljanova. Shapalaqlarıńız. Raxmet, saw bol. Raxmet. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan, baxıtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan, baxıtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Túnlerimde túsimde, oyanǵanda esimde, tańımda hám keshimde kóz aldımda turǵan qız. Túnlerimde túsimde, oyanǵanda esimde, tańımda hám keshimde kóz aldımda turǵan qız. Júregimde qalǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan, baxıtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan, baxıtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Jollar boylap izleymen, izlesem hesh tózbeymen, daraq joq dúzdeymen, kel óziń bol baǵman qız. Jollar boylap izleymen, izlesem hesh tózbeymen, daraq joq dúzdeymen, kel óziń bol baǵman qız. Júregimde qalǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan, baxıtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan, baxıtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Men kútemen ózińdi, hár aytajaq sózińdi, qanday qızsań tózimli, meniń ushın árman qız. Men kútemen ózińdi, hár aytajaq sózińdi, qanday qızsań tózimli, meniń ushın árman qız. Júregimde qalǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan, baxıtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan, baxıtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Ayqulash ansambliniń gózzal qızları. Raxmet. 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 Mánzilińdi soramay, men ǵaybana qalıppan. Sırıńdı men aytalmay, balalıqqa salıppan. Balalıqqa salıppan, balalıqqa salıppan. Bul qosıqtı aytqan insandı hámmeńiz bilesiz. Bársheńizdiń súyikli qosıqshıńız. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, Nihal sıylıǵınıń laureatı, balalıqtan háwes qılıp ósken ustazım. Sonıń jolı menen qosıq aytqanman. Bul insan Rashid Xojasov edi. Bul dúnyadan júdá erte ketti. Azǵana waqıt ishinde sizlerdey ıqlasbentlerge iye bolıp, sizlerdiń júregińizden máńgige mórlenip orın aldı dep aytsam, qátelespeymen. Sizlerdiń aldıńızda usınday qılıp turıwıma da bul insannıń úlesi úlken dep oylayman. Qansha waqıttan beri ustazım ushın arnap bir qosıq jaza almay kiyatır edim. Búgin koncertimde sonı jazıp keldim. Perdeǵaliy Dabilov sózine jáne ózimniń nawama «Ustazım» atlı qosıǵımdı inam etip qalaman. Sen qalarsań tek sen bolıp. Túsken máháli sen oyıma, keldim jáne suw boyına. Túsken máhál sen oyıma, keldim jáne suw boyına. Qarap aqquwlar toyına, sháwkildesip qurar bázim. Joq onda tek quba ǵazım. Ayra saldı yalǵan dúnya, sensiz húwlep qalǵan dúnya. Ortamızda otlı dárya, wah, ne ájep qırǵaǵı joq. Qosıǵımnıń ırǵaǵı joq, qosıǵımnıń ırǵaǵı joq. Ha, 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 ha. Qarap tursam súwretińe, Quda bergen qáwmetińe. Qarap tursam súwretińe, Quda bergen qáwmetińe. Tákirar qayda sáwbetińe, ya basqası, ya men bolıp, sen qalarsań tek sen bolıp. Raxmet. Bul men qolımda turǵan perzent Bayram Perdebaevtıń balası. Qulaǵın tartaman barǵan jerde. Házir ǵana men jırlap ótken ustazım Rashid Xojasovtıń jarqın esteligine usı jigittiń atına Rashid dep at qoydı Bayram Perdebaev. Onda keypiyattı endi kóteremiz. Ustazımızdıń jatqan jeri jaylı bolsın. Ilayım, qalǵan ómirin ul-qızlarına bersin, tuwısqanları aman bolsın. Perzenti de Diyarbekjan ózindey úlken, ullı, ájayıp qosıqshı bolǵay, elimizge belgili bolǵay dep tilep qalamız. Marhamat, ustazımnıń bir qosıǵın inam etip qalaman. Marhamat. Ketti, marhamat, ey! Ho! Ey! Ey! Yoshamız! Ho! Tolǵan ayday júziń bar, saǵındırǵan kóziń bar. Bul dúnyada óziń bar, beze almayman, netermen. Kel, Malikam, kútermen, ashıq kewil sarayım. Men ózińsiz netermen, ońnan tuwǵan kún ayım. Bunsha shiyrin muhabbat, bunsha iyrin muhabbat. Bir ómirge amanat, birge alıp ketermen. Kózlerimdi jumsam da, kórinedi elesiń. Ashıqlarıń mıń sanda, sende barım bir óziń. Kel, Malikam, kútermen, ashıq kewil sarayım. Men ózińsiz netermen, ońnan tuwǵan kún ayım. Bunsha shiyrin muhabbat, bunsha iyrin muhabbat. Bir ómirge amanat, birge alıp ketermen. Zorım joqta zarım bar, qálbim tola arzıwlar. Sen tárepke talpınar, qaytalmasam netermen. Kel, Malikam, kútermen, ashıq kewil sarayım. Men ózińsiz netermen, ońnan tuwǵan kún ayım. Bunsha shiyrin muhabbat, bunsha miyrim muhabbat. Bir ómirge amanat, birge alıp ketermen. Bir ómirge amanat, birge alıp ketermen. Aziza Elmuratova. Raxmet. Jáne de men náwbetti miymanlarǵa bermekshimen. Endi ortamızǵa meniń ózimniń hám súygen qosıqshım, sizlerdiń hám súygen qosıqshıńız, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaev! Arıslanbek Asqarovqa shapalaqlar bolsın. Arıslanbek, búgingi koncertiń oń bolsın. Úlken-úlken ustazlarımızdıń jolların bersin. Biyik-biyik lapızlar tilep qalamız. Endi bizge náwbetti beresiz. Marhamat, Arıslanbek Asqarovqa shapalaqlarıńız bolsın. Arıslanbek, meniń kóp namalarımnıń avtorı. Álemge jar salayın ba, Ata-ana qosıǵı, Seni jaqsı kórgen qosıqlarımnıń namasın jazdı. Sizlerdey ıqlasbentlerimizge de unadı dep oylayman. Marhamat, sol qosıqlardıń birewin sizlerge aytıp beremen. Marhamat, yoshıp otıramız. Hop! Hey! Qáne, jaslarımız, esitilmey atır, qáne, jaslar bar ma? Hop! Qattılap, hey! Oyınlarımızǵa mirát etemiz, hop! Ha! Hey! Yoshıp otıramız, hop! Ha! Hapa! Hey! Aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń. Aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń. Aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Tájim etip baǵlarda gúller, sırlas bolıp juldızlı túnler, baslanajaq baxıtlı kúnler, seni jaqsı kórgenim ushın. Baslanajaq baxıtlı kúnler, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń. Aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń. Aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Aha! Qáne, jaslar, esitilmey atır, hop! Hey! Hop! Hey! Qáne, mına tárep, hop! Dúnya maǵan jalǵanshı emes, sezimlerim aldamshı emes. Baxtım ushın basladım gúres, seni jaqsı kórgenim ushın. Dúnya maǵan jalǵanshı emes, sezimlerim aldamshı emes. Baxtım ushın basladım gúres, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń. Aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń. Aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Raxmet, salamat bolıń. Endi Arıslanbektiń teatralnıy institutta birge oqıǵan qádirdan dosları búgin koncert penen qutlıqlap, ózleriniń bir taza nomerlerin tayarlap kelgen. Sizlerdiń qollap-quwatlawıńız astında eki Bahadırdı ortaǵa mirát etemiz. Bahadır Japarov, Bahadır Qutlımuratov, marhamat! Shapalaqlarıńız. Raxmet, Bayram Perdebaevqa qol shapalaqlar bolsın, ázizler. Assalawma áleykum, áziz Arıslanbek Asqarovtıń bárshe ıqlasbentleri. Assalawma áleykum. Bársheńizge xosh kelipsiz deymiz, ázizler. Olay bolsa, házillerimizdi baslasaq. Bileseń be, Bahadır? Awa. Mine, Arıslanbek Asqarovtıń 7 jastan baslap 70 jasqa deyin usınday, mine, ıqlasbentleri bar. Awa. Jańa, mine, apalarımız, mine, shıǵıp atır, kórdiń be? Endi onıń qosıqlarına qarasań, qarasa, bir ájayıp, "Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda," deydi, qara. Onnan keyin bir jaqsı qosıq shıǵardı, júdá jaqsı qosıq. Men onı da jaqsı kóremen de, "Nazlarıńdı qoy" degen. Áne, áne, áne. Onnan keyin jáne birewin shıǵarıp atırıptı. Qanday? Házir koncerttiń aqırında aytadı. Qanday qosıq? "Seniń naz waqtıń, meniń saz waqtım" degen. Endi mına dep zalǵa qarap tursam, zalda, mine, gileń gózzal qızlar, apalar, ulıwma aytqanda, hayal-qızlar kóp eken, ya? Durıs, durıs. Mına hayal-qızlarımızdı júdá bir húrmetleymiz ǵo, alaqanımızda ustaymız ǵo, durıs pa? Tuwrı, tuwrı. Pútkil dúnya júzi húrmetleydi. Sonshelli húrmetlegeniniń sebebi, mına Mendeleevtiń tablicasına hayal degen element qosqan uqsaydı. Qoysh. Awa. O qalay eken ol? Ol hayal degen element júdá bir basqasha eken. Ol turǵan jerinde birden qaynap ketedi eken al. Sóytip, birden muzlap qaladı eken. Haw. Awa. Sóytip? Sóytip, kittay erkeletip jiberseń, birden eriyip kete qoyadı eken. Haw, jáne? Onnan keyin ol jańa hayal degen elementtiń qasına bir altın, gúmis jalǵız qaldırıp ketiwge bolmaydı eken qoyıp. Birden reakciya berip ketedi eken de jańaǵı. Awa. Durıs, durıs. Analarımız aldılarımızda aman bolsın, hayal-qızlarımız. Tuwrı aytasız. Mine, hayallarımızǵa júdá jaqsı sózler, táriypler berdi, mine. Ana júregi. Awa. Awa, hayal gózzallıǵı, ana mehri deydi. Mine, erkeklerge, mine, qalay aytasań? Erkektiń júregi dep ayta almaysań ǵoy. Joq, onday sóz joq. Tuwrı emes pe, mine? Erkekke durıs sóz joq ǵo. Erkekler bar ǵoy endi, atańa nálet degen bir-eki jańaǵıday sózler bar bizler ushın. Endi men so, seni bir zatqa hayranman da. Nege mına erkeklerdiń mańlayınıń jıyrıǵı uzınına túsedi, hayallardiki bılay, bılay túsedi, erkeklerdiki bılay túsip, bılay. Erkeklerdiki bılay, hayallardiki bılay dese? Awa. Ey, sen hám. Ol jańa bilip atsań ba, bilmeyseń be ulıwma? Bilmeymen ǵo. Men qashshan bildim men onı. Qalay? Ol bılay. Kúyewi keshte jumısqa keledi. Jumıstan úyine kele me dep, uf dep kelgen waqtında áyeli aldına shıǵadı. Ne qıldıń, aylıq aldıń ba, ne qıldıń, aldıń ba, aldıń ba deydi. Sol waqıtta bılay túsedi jıyrıǵı olardıń. Erkekler ne qıladı? Ele bergen joq, ele bergen joq, ele bergen joq deydi, sol gezde bılay túsedi de olardiki. E, mına hayal degennen ne da, men bir maqtanıp óteyin. Meniń hayalım júdá bir sheber ǵo. Múmkin emes sheber al. Al, kózdi jumıp bar ǵo, kostyum-shalbar tigip taslay beredi al. Al. Al, mına jırtıq jeri bar ǵo, mına, mınanday, mına jeri jırtılıp qala ma? Sonı tigip taslaydı. Al, jırtıǵı bilinbeydi al. Awa, tap-taza qılıp kiyip júre bereseń. Seniń háyeliń esh gáp eken onda. Meniń háyelim sonday sheber. Awa. Meniń háyelim kir kiyimdi alıp juwsa, juwǵanı bilinbeydi. Sen aytqanday, sen hayal demekshi. Ne? Seniń hayalıń júkli edi ǵo. Awa. Ne boldı? Bosandı ma? Qutlıqlay ber. Aw, egizekli boldım, ekewi hám qız. Ay, oń bola bersin. Raxmet, raxmet, raxmet. Jasımen bersin, ómir jasımen bersin. Áwmin, raxmet. Haw, toqta, Baqa. Seniń tuqımıńdan bir ananday egizek tuwatın jańaǵıday neler bar ma tuqımda? Biziń tuqımda, ya, egizek joq ǵo. Ol bılay boldı. Óziń bileseń, biziń háyel serial dese ólip qaladı ǵo. Meniki de sol. Serial baslandı degennen televizordı basına kelip qoyıp otıradı. Awa. Endi mına, sol ana serialdı kórgen sayın, ana serialda, mısal, ana Gita, Zita bar ǵo. Sonı kóre beretin edi, sol mına emociyasınan ótken ǵo. Sodan egizek tuwǵan ǵo. Aw, sonnan eki qız boldı ma ne? Sonnan eki qız boldı ǵo. Kinonıń baylanısı bar ma eken? Aw, tásiri bar deymen kinonıń. Oybay. Qoy, onda men qayta bereyin. He? Meniń hayalım hám júkli, bileseń. Awa. Jańa men úyden shıǵıp baratqanda hayalım Alibaba hám 40 qaraqshı juwırıp atırıp edi, qoy, kete bereyin men. Marhamat, dawam ettiremiz, ázizler. Endi aldılarıńızda kúyewi menen háyeliniń sóylesiwi. Marhamat. Hayal. Haw, ayta berińizshi. Men ólmesten aldın bir zattı moyınlap keteyin. Meni keshir, hayal. Mına, seniń kózińe shóp saldım. Seniń podrujkań Gúlnaz benen júrip edim, meni keshir, ayawlım. Keshirdim, keshirdim, siz dım qapa bolmań. Bolmasa sizge qurdan-qur záhár berip jellemen be? Marhamat, dawam ettiremiz endi. Marhamat, aldılarıńızda mektepten kórinis, ázizler. Qáne, balalar, jıynalamız. Endi qarań, men soraw beremen, sorawıma juwap beresiz, yaqshı ma? Awa. Toq qayaqtan shıǵadı? Men aytayın. Ayta ǵo. Mennen basqa hesh kim joq eken ǵoy. Qutlımuratov, молодец, bir óziń sabaqqa kelgenseń, sen ayta ǵo. Ayt. Toq, toq toǵaydan shıǵadı. Ey, ey, ne toǵay, ne toǵay? Kim ayttı saǵan toǵaydan shıǵadı dep? Mamam ayttı ǵo. Haw, ne mamań ne qıl dedi? Mamam aytadı, úyde svet óship qalǵan gezde, "Ha, mına maymıllar svet penen oynap turıptı ǵo," deydi. Endi usınday qısqa házillerimizdiń waqtında bir reklama atıp keteyik, ázizler. 22-, 23-noyabr kúnleri qattı jawın jawatın qusaydı, ázizler. E, nege? Sebebi sol kúni Yumorbek koncert beredi eken da. Marhamat, dawam ettiremiz. Endi úyi janıp atırǵan adam pojarnıyge zvonok etip atqan qusaydı. Marhamat, kóremiz. Oybay, úyim janıp atır, pojarnıyge zvonok eteyinshi. Pojarnıyge. Oybay, qabıl. Assalawma áleykum. Órt qáwipsizligine xosh kelipsiz. Qaraqalpaq tilin tańlaw ushın birdi basıń. Здравствуйте. Вас приветствует служба пожарной. Набрав русский язык, нажмите 2. Bir, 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 qaraqalpaq tili bir. Qaraqalpaq tiline xosh kelipsiz. Raxmet, raxmet. Eger siziń garajıńız janıp atırǵan bolsa, birdi basıń. Eger de qorańız janıp atırǵan bolsa, ekini basıń. Yaqshı. Eger siziń úyińiz janıp atırǵan bolsa, úshti basıń. Eger de hámmesi janıp bolǵan bolsa, ózińizdi basıń. Márhamat, qısqa signaldan soń órt qáwipsizliginiń náwbetshisi menen baylanısıwıńızǵa boladı. Há, órt qáwipsizligi náwbetshisi esitedi. Aǵa, bir satılatın úylerińiz joq pa, aǵa? Baxa, men hayranman da. Awa. Endi mına pil bar ǵoy, qádimgi pil. Nám pildi ne? Sonı qalay óltiredi? Sonı bilmeyseń be? He. Way, wow. Onı ap ańsat. Náhán kók pildi. He. Onı óltiriw ańsat, ózi kók pilge arnalǵan mıltıq bar, pańq etse bolǵan ǵoy. He, yaqshı, yaqshı. Qızıl pildi qalay óltiredi? Qızıl pildi? He. He, qızıl pildi bılay. Barıp qızıl pildi moynınan qılqındırasań. He. Dem ala almay kógeredi. Kógergen waqtında kók pilge arnalǵan mıltıq penen pańq etkizeseń, bolǵan. He, yaqshı. Sarı pildi qalay óltiredi? Sarı pil? He. He. Sarı pilge uyatsız anekdot aytasań. Sóytip uyalǵannan qızaradı ol. Qızarǵan waqtında ustap alıp qılqındırasań. Sóytip dem ala almay kógeredi, kógergen waqtında kók pilge arnalǵan mıltıq penen pańq etkizeseń, boldı, ólip qaladı. Yaqshı, yaqshı. Jasıl pildi qalay óltiredi al? Jasıl pil joq ǵoy, bar, jasıl pil bolmaydı. Endi, ázizler, ózlerińiz bilesizler, cirkte haywan úyretiwshi boladı, ázizler. Máselen, mine, jańa aytıp ótkenimizdey, pillerdi otırǵızadı, turǵızadı. Endi aldılarıńızda sol haywan úyretiwshi iytti úyretip atır. Marhamat, kóremiz. Сидеть, сидеть, сидеть. Oy, mınaw mıldıyıp qaptı ǵoy mınaw. Bir. Aha. Ós, ós, ós. Wow. Wow. Ew, ew. Bir iyt qusap úrse, maǵan qara, mine, maǵan. Úrse sóytip. Ey, ey, bir ólimsiremey bir qabaǵan iyt qusap, bir tislep alatın iyt qusap úrse, maǵan qara, mine, úyren. Úrse sóytip. Ey, bir, maǵan qanday iyt tap bolǵan? Marhamat, aldılarıńızda roddomnan kórinis. Marhamat. Oybay, uyatım-ay, uyatım-ay, oybay. Haw, ne boldı, qaraǵım, ne boldı? Ne boldı, qaraǵım? Doktor, ayta ber. Doktor, men jańa, bilesiz ǵo, liftte tórt adamnıń kózinshe bosanıp qoydım, uyatım-ay, uyatım-ay. Yaq, siz oǵan hesh uyalmay-aq qoyıń. Onıń hesh uyalatın jeri joq. Ótken jılı ostanovkada bir áyel 25 adamnıń kózinshe bosanıp qoyǵan ǵo. Oybay, uyatım-ay, uyatım-ay. Haw, haw, siz endi nege jılap atırsız? Olar men ǵo. Raxmet, ázizler, húrmetli tamashagóyler. Búgingi mine bárshe usı pirli saxnamızǵa shıqqan bárshe mádeniyat xızmetkerleri tek sizdey tamashagóylerdiń az ǵana itibarı hám qollap-quwatlawı ushın shıǵamız, ázizler. Qollap-quwatlap otırsız, ázizler. Raxmet, saw bolıń. Raxmet, marhamat. Jáne de ortamızǵa búgingi koncert baǵdarlamamızdıń iyesi Arıslanbek Asqarovtı ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, ázizler, shapalaqlar menen. Awıl baǵı naraq, bir sulıw qız kiyatır. Awıl baǵı naraq, bir sulıw qız kiyatır. Júregimdi jaralap, júregimdi jaralap, ay sulıw qız kiyatır. Awıl baǵın aralap, bir sulıw qız kiyatır. Awıl baǵın aralap, bir sulıw qız kiyatır. Júregimdi jaralap, ay sulıw qız kiyatır. Júregimdi jaralap, ay sulıw qız kiyatır. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw, sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw, sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Hey! Jol boyına jarasıp, qızlar óter naz benen. Jol boyına jarasıp, qızlar óter naz benen. Kózler qalar talasıp, sózler aytıp saz benen. Kózler qalar talasıp, sózler aytıp saz benen. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw, sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw, sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Sen olardıń ishinde ózi dara bir sulıw. Sen olardıń ishinde ózi dara bir sulıw. Kórip júrmen túsimde, júziń burma, ay sulıw. Kórip júrmen túsimde, júziń burma, ay sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw, sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw, sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Aysholpan Kiyimbaeva. Marhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Endi meniń eń birinshi dóretiwshiliktegi baslaǵan qosıǵım Pamir Ubaydullaev namasına, ákem Murat Asqarov sózine «Íshqı sezimi» atlı lirikalıq qosıq islep edik. Sol eń birinshi atqarǵan tuńǵısh qosıǵımdı sizlerge inam etip qalaman, marhamat. Sen qálbimniń arzıw-ármanı, kewlimde bir sezim qozǵaldı. Ushıratqanda ıqlasım ketti, jaynap júziń ıshqım bánt etti. Ushıratqanda ıqlasım ketti, jaynap júziń ıshqım bánt etti. Gózzallardan tańlap ózińdi, aytalmadım ıshqı sezimdi. Oylay berip júrek ezildi, súydim seniń qara kózińdi. Oylay berip júrek ezildi, súydim seniń qara kózińdi. Janım, aqılım hayran jolıńda, gúller terdim dáste qolımda. Janım, aqılım hayran jolıńda, gúller terdim dáste qolımda. Nazlarıńa ashıq boldım da, qaray berdim seniń jolıńa. Nazlarıńa ashıq boldım da, qaray berdim seniń jolıńa. Gózzallardan tańlap ózińdi, aytalmadım ıshqı sezimdi. Oylay berip júrek ezildi, súydim seniń qara kózińdi. Oylay berip júrek ezildi, súydim seniń qara kózińdi. Súydim seniń qara kózińdi. Súydim seniń qara kózińdi. Nawrız Tilewovtıń anası. Meniń anam. Xalıq artisti Tamara Doshumova. Tamara apamdı búgin koncertke usı qosıq ushın mirát etkenmen. Usı qosıqtı apam jaqsı kóretin edi. Raxmet. Qádemińizge nur jawsın. Qımbatlı waqtıńızdı ayamay kelgenińiz ushın tájimdemen. Jáne de dawam ettiremiz, marhamat. Yoshlı qosıqlarımızdı sizler ushın jáne de inam etip qalamız, marhamat. Japıraqtay sarǵaysam, názerińe almaysań. Saǵan ıshqı oyın ba, nege meni aldaysań? Bir máwritke irkilip, qal desem de qalmaysań. Gá jılaysań, gá kúlip, aldaysań-aw, aldaysań. Súygenimdi bilseń de, biypárwaday qaraysań. Kórmedim dep kórseń de, aldaysań-aw, aldaysań. Aldaysań-aw, aldaysań, gá kúlip, gá jılaysań. Bir máwritke irkilip qal desem de qalmaysań. Aldaysań-aw, aldaysań, gá kúlip, gá jılaysań. Bir máwritke irkilip qal desem de qalmaysań. Epa! Juwap bermey sózime, bunsha meni qıynaysań. Qarap turıp kózime, aldaysań-aw, aldaysań. Kózim jetti maǵan sen opalı yar bolmaysań. Isen deymen saǵan men, aldaysań-aw, aldaysań. Aldaysań-aw, aldaysań, gá kúlip, gá jılaysań. Bir máwritke irkilip qal desem de qalmaysań. Aldaysań-aw, aldaysań, gá kúlip, gá jılaysań. Bir máwritke irkilip qal desem de qalmaysań. Uyıqlap qalmadıq pa? E, dawısıńız esitilmeydi. E, bar ekensiz ǵoy. Ahe! Aldaysań-aw, aldaysań, gá kúlip, gá jılaysań. Bir máwritke irkilip qal desem de qalmaysań. Aldaysań-aw, aldaysań, gá kúlip, gá jılaysań. Bir máwritke irkilip qal desem de qalmaysań. Aldaysań-aw, aldaysań, gá kúlip, gá jılaysań. Bir máwritke irkilip qal desem de qalmaysań. Aldaysań-aw, aldaysań, gá kúlip, gá jılaysań. Bir máwritke irkilip qal desem de qalmaysań. Ayqulash ansambliniń qız-jigitlerine shapalaqlarıńız. «Aldaysań» qosıǵın jazǵan Marat Naǵmetullaev búgin miymanda. Raxmet, saw bol. Men ushın qollap-quwatlap tursańız, men ele de yoshıp aytajaqpan. Bar ekensiz ǵoy. E, saw bolıń. Marhamat, endi baǵana baslaǵan waqtımızda kelgen ustazımdı hámmeńiz yadlap qalǵan shıǵarsız. Jaqında Abat Qáliev ustazımızǵa Shuhrat medalı ataǵı berildi. Qutlıqlap ótemiz. Ornıńızdan bir turıń, ustaz. Bul insan tek ǵana meniń ustazım emes, Rashid Xojasovtıń ustazı hám de pútkil Qaraqalpaq Respublikasınıń maqtanıshı, tek qaraqalpaq emes, sırt el, hámme jer tanıytın Jeńisbek Piyazovtıń hám ustazı. Odan keyingi shákirti biz. Salamat bolıńlar. Ustazımızdıń so kollej dáwirinde úyretken bir qosıǵı bar edi. Ózi bilmeydi bunı, házir aytıp bermekshimen. Ázerbayjansha qosıǵımızdı inam etemiz. Marhamat. Kóńlim seniń ásiriń, qálbim senińdur, yar, qálbim senińdur. Insaf ile xosh sózlep meni aldındır, yar, meni aldındır. Sóylenedur bu adalar, bu ishq olmaz. Yeter bir kún bu gózellik sana da gelmez. Yalǵızım yalǵız, yalǵızım yalǵız. Gel meni mıhnat oda salam vafasız. Yalǵızım yalǵız, yalǵızım yalǵız. Gel meni mıhnat oda salam vafasız. Sóylenedur bu adalar, bu ishq olmaz. Yeter bir kún bu gózellik sana da gelmez. Dağlar başı dumandır, yine dumandır, yar, yine dumandır. Ayralıqtıń ólimden mańa yamandur, yar, mańa yamandur. Sóylenedur bu adalar, bu ishq olmaz. Yeter bir kún bu gózellik sana da gelmez. Yalǵızım yalǵız, yalǵızım yalǵız. Gel meni mıhnat oda salam vafasız. Yalǵızım yalǵız, yalǵızım yalǵız. Gel meni mıhnat oda salam vafasız. Sóylenedur bu adalar, bu ishq olmaz. Yeter bir kún bu gózellik sana da gelmez. Raxmet. Ayqulash toparınıń qız-jigitleri Islam Qayıpov hám de Umida Matjanovaǵa minnetdarshılıq shapalaqlar, marhamat. Jańa qosıqlarımızdı sizler ushın inam etip qalamız. Únsiz baǵarman men saǵan, únsiz. Qálbimdi jawlaǵan, ey gózzal, kimsiz? Túsiwge tayarman sen menen otqa, biraq ta hesh qayda ketpeymen sensiz. Saǵan sozǵan menen qolım jetpedi. Ómir sınaqları qanday miyrimsiz. Kim tıńlar dártimdi, qálbim bettegi? Men qalay jasayman, ázizim, sensiz? Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen birge bolalmayman. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen birge bolalmayman. Kózlerim ózgege qıymaydı seni. Seniń de kewiliń jartıdur mensiz. Ayralıq azabı qıynaydı meni. Júregim biytaqat soǵıp tur sensiz. Jeter endi sonsha shekken azaplar. Otıra almayman úndemey únsiz. Ústimizden kúler máyli mazaqlar. Endi men bul jerden ketteymen sensiz. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen birge bolalmayman. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen baxıtlı bolalmayman. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen baxıtlı bolalmayman. Sensiz jasalmayman, sensiz jasalmayman. Ózińnen ózge menen birge bolalmayman. Raxmet. Pútkil qaraqalpaq xalqınıń maqtanıshı. Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan respublikalarına xızmet kórsetken artist, Nihal sıylıǵınıń laureatı. Kimdi shaqırmaqshıman? Hámme biledi ǵoy. Ortamızǵa ustazımız Maqset Ótemuratov shaqırıp qalamız, marhamat! Búgingi koncert iyesi, elimizdiń ájayıp talantlı qádirdan únimiz Arıslanbek Asqarov. Búgingi Arıslanbek Asqarovtıń búgingi koncertinde so óziniń qáleminen dórelgen, maǵan bir, "Aǵa, usı qosıqtı bir aytsańız", dep iltimas etip, mine, bir shoq qosıǵımızdı, "Kel baǵlarıma" degen qosıǵımızdı bergen, repertuarımda bar usı qosıqtı, búgin shákirtimniń torqalı toyı desek hám qátelespeymiz. Sebebi talant iyeleri xalqımızǵa óziniń esabat koncertin beriw, bul úlken baxıt, úlken dáwlet. Kóz tiymesin, estradamız, talantlı jaslarımız elimizde kóplegen ósip kiyatırıptı. Ilayım, usı úlken Hajı mamamız jańa óziniń duwa qolların jayıp, pátiyaların berip atırıptı. Usı mında úlken Ózbekstan, Qaraqalpaqstan, Bashqurtstan xalıq artistkası Tamara Dushimova otırıptı. Endi ustazımızǵa háwes qılıp óstik. Bizler hám usınday insan bolsaq dep bir shapan jawmaqshıman sizge de. Raxmet. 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 Qudayım usı úlken babalarımızdıń tabanı tiygen úlken teberik saxna. Ullı-ullı insanlar ótken usı saxnamızda. Qudayım saxnanıń perileri qollap-quwatlasın, ashıq-aydın periler qollap-quwatlasın hám zalımızda otqan xalqımız qollap-quwatlasın. Úlken-úlken saxnalarǵa shıǵıw bizlerge de nesip etkey ustazımızday. Náwbetti siz súygen qosıqshı Maqset Ótemuratovqa marhamat. Marhamat. Naz etip oynaǵanıń kózlerim bayladı ma? Júrekke jaylaǵanıń ot bolıp lawladı ma? Naz etip oynaǵanıń kózlerim bayladı ma? Júrekke jaylaǵanıń ot bolıp lawladı ma? Ayǵa háwes ay júzim qıyalımdı urlap tur. Aqshamlardı sezim qosa jazdı qıynap tur. Dárt tolı sazlarıma, úmitli tańlarıma, baxıttan dárek berip kelshi balalarıma. Dárt tolı sazlarıma, úmitli tańlarıma, baxıttan dárek berip kelshi balalarıma. Ay sáwlesi shashqanda jáne oyǵa talaman. Kókte juldız ushqanda seni árman qılaman. Ay sáwlesi shashqanda jáne oyǵa talaman. Kókte juldız ushqanda seni árman qılaman. Ayǵa háwes ay júzim qıyalımdı urlap tur. Aqshamlardı sezim qosa jazdı qıynap tur. Dárt tolı sazlarıma, úmitli tańlarıma, baxıttan dárek berip kelshi balalarıma. Dárt tolı sazlarıma, úmitli tańlarıma, baxıttan dárek berip kelshi balalarıma. Dárt tolı sazlarıma, baxıttan dárek berip. Dárt tolı sazlarıma, baxıttan dárek berip. Dárt tolı sazlarıma, úmitli tańlarıma, baxıttan dárek berip kelshi balalarıma. Dárt tolı sazlarıma, úmitli tańlarıma, baxıttan dárek berip kelshi balalarıma. Raxmet. Teatrımızdıń pirli saxnasına búgingi koncertimizdiń qaharmanı, kútip alıń, elimizdiń talantlı qosıqshısı, shákirtimiz, kútip alıń, Arıslanbek Asqarov! Jáne de yoshlı qosıqlarımızdan dawam etip qalamız. Marhamat. Yoshlanıp otıramız, ey! Qáne, jaslar, ey! Júrekke túsken jalın órteydi hár ne barın, basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. Júrekke túsken jalın órteydi hár ne barın, basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. Suw kibi jutıp bolmas, qol menen tutıp bolmas. Muhabbat tatlı sezim, pul menen utıp bolmas. Suw kibi jutıp bolmas, qol menen tutıp bolmas. Muhabbat tatlı sezim, pul menen utıp bolmas. Júrekke túsken jalın órteydi hár ne barın, basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. Júrekke túsken jalın órteydi hár ne barın, basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. E! Qáne, jaslar, e, bar ekensiz ǵo. Ow! Esitilmey atır? E, ba! Ortamızda berip turamız, e, ba! Háy, júrekten súygenim shın, ıshqında kúygenim shın. Joǵaltsam óz baxtımdı, ármanlar túygenim shın. Júrekten súygenim shın, ıshqında kúygenim shın. Joǵaltsam óz baxtımdı, ármanlar túygenim shın. Júrekke túsken jalın, órteydi hár ne barın. Basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. Júrekke túsken jalın, órteydi hár ne barın. Basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. Ey! Júrekke túsken jalın, órteydi hár ne barın. Basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. Júrekke túsken jalın, órteydi hár ne barın. Basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. Júrekke túsken jalın, órteydi hár ne barın. Basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. Júrekke túsken jalın, órteydi hár ne barın. Basınan ótpegenler túsinbes ashıq zarın. E, raxmet, salamat bolıń. Shep qatarda otqanlar ushın raxmetler. Ayqulash juldızlardıń gózzal qızları. Shep qatar aktiv ǵo. Oń qatar qayda? Meniń ajaǵımdaǵı kishem. Tuwısqan jeńgem. Mına tárepten qapaman. Tek shapatlap qoyıp atırsız. Oynamay atırsız. Oynaymız ba? Shep qatar. Kettik, marhamat, e! Jańa qosıǵımızdı inam etemen, marhamat. Hoppa! Sóylesem sózge bayman, sózden qosıq qurayman. Muhabbattıń jolında qayta almayman ıraydan. Sóylesem sózge bayman, sózden qosıq qurayman. Muhabbattıń jolında qayta almayman ıraydan. Hey, shıraylımsań, shıraylım, jaysań shashlarıń aydın. Juldızlardıń ishinde egizindeyseń aydın. Shıraylımsań, shıraylım, jaysań shashlarıń aydın. Juldızlardıń ishinde egizindeyseń aydın. Arqadaǵılar yosh qayda? Eppa! Men izleymen kún sayın, qolımda gúlim tayın. Aldımnan shıq kúlimlep, saǵındırdı shırayıń. Men izleymen kún sayın, qolımda gúlim tayın. Aldımnan shıq kúlimlep, saǵındırdı shırayıń. Shıraylımsań, shıraylım, jaysań shashlarıń aydın. Juldızlardıń ishinde egizindeyseń aydın. Shıraylımsań, shıraylım, jaysań shashlarıń aydın. Juldızlardıń ishinde egizindeyseń aydın. Kórmey júrmen ózińdi, jeńip shıdam tózimdi. Kórsem saǵan aytar em eń shıraylı sózimdi. Kórmey júrmen ózińdi, jeńip shıdam tózimdi. Kórsem saǵan aytar em eń shıraylı sózimdi. Hey, shıraylımsań, shıraylım, jaysań shashlarıń aydın. Juldızlardıń ishinde egizindeyseń aydın. Shıraylımsań, shıraylım, jaysań shashlarıń aydın. Juldızlardıń ishinde egizindeyseń aydın. Shıraylımsań, shıraylım. Shıraylımsań, shıraylım. Egizindeyseń aydın. Raxmet, salamat bolıń. Yoshlı miymanlarımızdıń barlıǵı mına jaqta eken ǵo. Men jáne qapaman sizlerden. Endi bir qosıq aytıp beremen, házir buǵan oynamasańız. Birge aytamız ba, ya? Nazlarıń barda, nazlarıń barda, janım. E, bar ekensiz ǵo. E? O! Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ey, janlarım, saw bolıń, jáne de dawam ettiremiz, marhamat. Ortamızda yoshamız, hop! Oynaymız ba? Qáne, qızlarımız? Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Bánt etip júregimdi, nazlanıp jáne oyna, júregim otqa salıp, kúydirip jáne oyna. Bánt etip júregimdi, nazlanıp jáne oyna, júregim otqa salıp, kúydirip jáne oyna. Birgelikte, hop! Ay júzli jamalıń ózińe bayladı, monshaq kibi kózleriń meni tınısh qoymadı. Ay júzli jamalıń ózine bayladı, monshaq kibi kózleriń meni tınısh qoymadı. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Usı qosıqtıń avtorı Sársenbek Jetkerbaev inimizge salamatlıq tileymiz. Hop! Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda. qoya ǵoy endi nazlarıńdı. Nazlanǵan qızımızǵa shapalaqlarıńız. Qaysı qosıqtı aytıp bereyin? Ya? Ózlerimiz nazlarıńızdı qoymaysız. Sizlerdiń sorawları boyınsha. Ketti, marhamat! Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Bánt etip júregimdi nazlanıp kóp oynadıń. Júregim otqa salıp kúydirip jáne oynadıń. Bánt etip júregimdi nazlanıp kóp oynadıń. Nazlarıń jannan ótti, qoy desem de qoymadıń. Oynamadıq pa? Kel gúlim, kel sulıwım, birge dáwran súreyik. Muhabbattıń baǵınan jáne gúller tereyik. Kel gúlim, kel sulıwım, birge dáwran súreyik. Muhabbattıń baǵınan jáne gúller tereyik. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Bárshemiz birge, hop! Uyıqlap qaldıq pa? Tamaqlarıńız awırıp tur ǵoy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Nazlarıńdı qoy, janım, nazlarıńdı qoy. Seni baxıtlı etiw qálbimdegi oy. Ámin, Allamız. Sizlerdiń kewlińizdi tabamız dep terlep qappız ǵo. Endi men ushın jan kúydirip, sol meniń sózlerimdi jıqpay oynaǵan ıqlasbentlerim ushın raxmet. Oynamay, tıńlap otırǵan ıqlasbentlerime de raxmet. Tıńlap kelgeni ushın. Usınday ádiwli, ádiwli elde, usınday kewli keń, ashıq xalıqta, ashıq minezli qaraqalpaq elinde tuwılǵanımnan men júdá hám baxıtlıman. Sizlerdey ıqlasbentlerim bar eken, sizlerdey súyener xalqımız bar eken, mennen baxıtlı insan joq shıǵar. Áziz Watanıma, Watanımdı jırlayman. Marhamat. Muqaddesseń, jalǵızsań, kewlimdegi naǵıssań. Nanday áziz, súttey pák, qol qatılmas namıssań. Ashıq bolǵay aspanıń, gózzal Ózbekstanım. Bul muqaddes topıraq, xalqım batır, kewli haq, ılǵıy hasıl shańaraq, nur jaynaǵan Watan bul. Tańı atqan shıǵıstan, miyman keler tum-tustan, baxtı órkenlep ushqan, kewli ashıq Watan bul. Tumarisler áwladı, Sholpan juldız tańdaǵı, ata-baba árwaǵı qollap turǵan Watan bul. Tumarisler áwladı, Sholpan juldız tańdaǵı, ata-baba árwaǵı qollap turǵan Watan bul. Watan, áziz Watan, nurlı mákan, Ózbekstan. Watan, áziz Watan, nurlı mákan, Ózbekstan. Qızǵın miynet qaynaǵan, Qızılda qoy jaylaǵan, baǵıńda gúl jaynaǵan, baxıt qonǵan Watan bul. Qızıl qumı, dalası, awılı hám qalası, Náwpir Ámiw jaǵası, qutqarǵan mákan bul. Ústirt baylıqtıń káni, eli bar eldiń sáni, maqtanbaymız biymáni, gúl jaynaǵan Watan bul. Ústirt baylıqtıń káni, eli bar eldiń sáni, maqtanbaymız biymáni, gúl jaynaǵan Watan bul. Watan, áziz Watan, nurlı mákan, Ózbekstan. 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 Áziz Watan. Áziz qosıq shaydaları, búgin koncertimizdiń jaqsı ótiwine salmaqlı úleslerin qosqan insanlar menen tanıstırıp ótemiz. Bas baletmeyster, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken jaslar ustazı Ziybash Pirlepesova. Uluǵbek Matjanov. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Zarapshan Nuraddinova. Shapalaqlarıńız. Scenariy avtorı Perdaǵaliy Dabılov. Búgingi koncertte Arıslannıń aytqan qosıqların jazǵan shayırlarımız, aǵalarımız, apalarımız Altıngúl Óteniyazova, Marat Naǵmetullaev, Sársenbek Jetkerbaev. Aranjirovshikler Qudaybergen Serimbetov. Shapalaqlarıńız, marhamat. Ádil Temirbaev. Artıq Allabergenov. Áziz Aytjanov hám de Abbaz Tóreniyazov. Hám de Quwat Ámetov. Solar menen birgelikte sazendeshi jigitlerimiz. Saxna bezewshisi Raxat Asqarov, Zawqı Sayıpov. Shıraq ustaları Shınar Dosbergenova, Nókisbay Dosbergenov, Niyetulla Shamshetov, Muxit Bisenov, Zoya Sársenbaeva. Stilist Timur Umarov. Hám de saxnamızdı toltırıp turǵan Ayqulash juldızlar ansambliniń qız-jigitleri. Sonı da. Hám de búgingi koncertimizdiń saxnalastırıwshı rejissyorı Ǵayrat Seytov. Shapalaqlarıńız. Sonı da aytıp ótiw kerek, búgingi koncertimizdiń yoshlı tárizde alıp barǵan baslawshılarımız Berdaq Qállibekov hám de Bayram Dáwletniyazov, KVN Show topar jigitleri. Áziz doslar, búgin milliy estradamızdıń talantlı qosıqshısı Arıslanbek Asqarovtıń «Arzıwlar qanatında» atlı shou-koncertin birgelikte tamasha qıldıq. Tilegimiz, arzıwlar qanatında kókke párwaz etken bul talant iyesi xalqımızdıń kewil aspanında máńgi sónbeytuǵın jarqın juldızǵa aylansın. Demek, xosh, saw bolıń, áziz doslar. Raxmet! Saw bolıń! Salamat bolıń! Koncert tamasha etken miymanlardıń búgingi koncert haqqındaǵı pikirlerin siz benen birge biliwge háreket etemiz. Assalawma áleykum deymiz. Xosh kelipsiz, marhamat. Tilekler, pikirler. Koncert zor boldı. Kewildegidey мощный. Tabıslar tileymen. Raxmet. Koncert qalay boldı? Boladı, boladı, raxmet. Koncert qalay boldı? Koncert júdá jaqsı boldı. Kewlimiz xoshlandı. Jáne de tabıslar tileymiz jumıslar. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, ustazlarımız, assalawma áleykum. Koncert qalay boldı? Oy, koncert zor boldı. Raxmet, jaqsı. Kewildegidey me? Kewildegidey. Saw bolıń, salamat bolıń deymiz, ázizler. Tileklerimiz, niyetlerimiz. Koncert qalay boldı? Bári jaqsı, нормальный boldı dep oylayman bári. Raxmet, saw bolıń. Koncert qalay boldı? Arıslanbek Asqarovtıń koncerti júdá jaqsı boldı. Budan hám úlken-úlken lapızlar tileymiz. Raxmet. Raxmet. Raxmet, zor, salamat bolıń deymiz. Koncert qalay boldı? Очень zor boldı. Zor ma? Raxmet, saw bolıń deymiz. Koncert qalay boldı, qızlar? Jaqsı, zor. Raxmet. Koncert qalay boldı? Unadı. Apa, koncert qalay boldı? Zor boldı, balam. Raxmet bergen. Kewildegidey me? Zor, zor. Raxmet, saw bolıń. Koncert qalay boldı? Zor, qıyamet bolǵan. Koncert qalay boldı? Отлично. Koncert qalay boldı? Jaqsı, jaqsı boldı. Raxmet. Koncert qalay boldı? Jaqsı boldı. Raxmet. Raxmet. Koncert qalay boldı? Assalawma áleykum. Jaqsı ótti. Kewildegidey. Raxmet, saw bolıń deymiz. Assalawma áleykum, aqsaqal. Koncert qalay boldı? Koncert zor, zor boldı. Saw bolıń dep qalamız. Koncert qalay boldı? Jaqsı ótti. Koncert qalay boldı, pikirlerińiz? Dım jaqsı boldı, dım jaqsı boldı. Bir yoshlanıp otırdıq. Jaqsı dem aldıq. Zor. Raxmet deymiz, raxmet. Koncert qalay boldı? Zor boldı, мощный boldı. Kiyiniwleri, milliy qosıqları kewlimizden orın aldı. Raxmet hámmeńizge. Raxmet, saw bolıń deymiz. Jigitler, koncert qalay boldı? Jaqsı ótti. Koncert qalay boldı? Jaqsı. Bárshe kelgen miymanlarımızdıń qádemleri qutlı bolsın deymiz. Endi usı orında, minekey, bizler Miyras aǵamızdı kórip atırmız. Assalawma áleykum. Koncert qalay boldı? Koncert zor boldı. Kewlińizdegidey ma? Kewildegidey. Raxmet. Jaqsı dem aldıńız ba? Мощный, чёткий, Arıslanbekke áwmet. Raxmet, endi jaqsı qaytıń. Jaqsı qaytamız. Raxmet, saw bolıń. Bárshe kelgen miymanlardıń qádemi qutlı bolsın deymiz. Bunnan hám biyik párwazlar tileymiz Arıslanbek Asqarovqa. Arzıwlar qanatında jáne bir márte kóriskenshe, xosh, saw, salamat bolıń.